Kita nguyang ngagai berita bukai. Prosedur operasi standard SOP ba pengawal ngagak projek program transformation menua pesisir RTP patut disereni mana lebih lagi bekal isu kontraktor ti berpenanggul. Kawan Kunsi Negeri Adun Telia Rostan Valentine Mada, tu berguna dikena nentu ke isu lama nak nyadi baru, lalu ngatur pengawal ke patut ba kontraktor ti berpenanggul. Ku ia kontraktor mesti nentu ke semua projek tembu lalu projeknya digagak ni telanggur serta tembu ba timpuh ke udah diletak. Ia berjaga munyinya maya mini lab langgur projek RTP 2026 Pelilih Muka ti bertuai ke pegawai Pelilih Muka Pilih Azman Ahib di Muka empai lama tu tadi. Pengawalnya belak digulu Adun Belinyan Abdul Yaakob Arbi ngau agensi pengatur projek. Nambah ke jaku ia baru Royston nyemetak mada kontraktor ti berpenanggul atau benar neko julu anti perintah Sarawak numbuh pemansang rakyat. Nya alai yang minta agensi pengatur nurun matau pengawal ngagak projek dikena nentu ke projeknya endak terjangkau.